Kidam tang pai ni pai thong ke parni Karbi Nationalist Youth Council hampanga song pen Karbi Anglong Autonomous Council adon ria rumalong 4 line along aron repen tangka kachepalong dunatum aphan kang sai pinang jipu pen High Court along PIL pen puthot Karbi Anglong Autonomous Council aphan langtarli paminang jipu atoi pidarapi Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue asai kamatum pen asai claim credat aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue EM Amarsing Tisola pen Mondal Tarunong pi amipi ke kaipon Karbi Anglong aru krong pliotowar nang lelopu pen Piniar ni anta lam ki juton e pleng e ason sudokoklo Nabangso krong pliotowar along longle ki dum veka himtu natun piniar ni an longle tangka nate land compensation kachilong le tum dupiklang pu KNYC asong tum chinisi longle tangka kilong le ar tum han kachun india teng aho ka kan sai kilong japan kidam tang pinanganang ni kachisong sai tami pudupan mo Napen labang so sa long kiklem ke chok che tunapan kan sai japan high court long PIL tami pidam mo Napen high court kan tami KAC apan kilang talut pumi japan atoy pilo sita arpu ke do tum piniar ni anta kiklem federa jok ami pitami kainang kok lupusi pot motoran paminjo Biar nak lo lasik apa cepet biar buat join ini sini tu mah ningi phopi pensel lah hai dhana bana pina kalau mah pressurize pina kalau alang itu kuthot kapasitas ni bala pela puson le dambom na kodang le saya joge aku high court orang sana me contempt court bangin itu me pina kok jong se break alternative avidet lo putang le bini in charge pen thangna da side en kon pe la pen kang sa kon ave jok se pina ni ta rong sodum tangga chilong ang bede lo lan to tali harak corruption bang ke aphiol bathuang san se nang nak lo sai jok je Rong Asor pinana tu me High Court ang repetition kipitu ma dolo sa sanga thasi nilitum sar me Rong Asor me chingki chingwa isi public interest problem pen isi PIL sar me Guwahati High Court long piglo PIL number bang ke case number 10/2022 pilo lapen insai bom si ningkan isi yopi nilitum hala daklong kapaklang pon an ke chokse kapaklang pon an ningkan isi yopi ke High Court Chief Justice pen isi lamtoy pilo hala bangso lamtoy lomba la puson no nang litum ke chok che ke le ko pisi do ma council of han paklang namo hala so council of han nang litum bangso paklang namo hala so teng pen koman ma fake beneficiary pen chenglo kon anje longle anam na chilong nai ma alang litum la bangso alu na paklang pu pusi alu na paklang pu pusi ala tumpen chief justice pen ladak council of han isi lamtoy pilo la so teng nilitum dak representation thonam lo secretary saban sarami pinian nianta alang litum la ke chok che fake beneficiaries konana se pota ka chasalama ajab na kwan longre chilong ma rong sodum annam kon ma pinian niam paklang haide News report Karbi Anglong Live